lagi marah. Hah, serbu. Iya, yuk. Lu lihat dong, Tong. Emangnya si Topan apaan lu cari pakai kaca pembesar? Kita tuh lagi nyari adek lu, si Topan, bukan nyari jangkrik. Iya. Kalau nyari Makanya kudu hati-hati dalam bertindak. Wah, setuju tuh. Karena bahaya sekali penculiknya, iya nggak? Ya, tapi tak dulu Pak Sabar. Kata Pak Ustadz, kita itu mesti bertindak kelompok. Tapi kalau kita nangkep tuh penculik bareng-bareng, ngedapetin si Topan bareng-bareng, terus hadiahnya bagaimana? Iya. Gak usah khawatir, hadiah tetap Pak Sabar sediakan. Apalagi kalau berhasil menyelamatkan Topan. Syukur-syukur kalau berhasil menangkap penculiknya. Oh, ya udah deh, sekarang nunggu apa lagi nih? Kita bergerak aja cepetan. Iya nggak? Ya Pak Sabar ya? Ayo cepetan yuk. Kapan bawa kemana nih? Lama kali aku nunggu di sini. Mas belum datang juga nih. Lu yakin tempatnya di sini? Bah, aku yakin kali di sini tempatnya. Om, Mbak Pipis, Om, ini cepetan Om. Ya udah, bawa antar dulu anak kecil itu. Kencing. Ayo cepetan. Ma, pakai ngedut segala kau ini. Kecil-kecil itu udah bau lagi. Ah, kagak ada sopan-sopannya. Aduh, waduh, aduh. Syukurin lu, makanya jangan jahat. Hei, jangan kamu lu ya. Hei, aduh, bener gue. Dek, tolongin gua, Dek. Hei, awas lu ya. Hei, jangan kabur lu. Aduh, kenapa kau? Tolong gue, Dek, tolongin gue. Kenapa? Mana anak kecil? Mana? Tolong gua, lu. Tuh, cepet. Kabur. Aduh, bego banget sih lo. Sakit gue, Dek. Ayo, kejar. Assalamualaikum. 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 Wah, nggak ada orang. Wah, nggak ada orang. Papan masuk aja. Waduh, Jack. Kok gua ngeliat anak itu, Jack? Ya jelas gak ada lah, anak sekecil ini. Ngumpet lah dia, kelihatan lah. Nah, terus gimana? Sekarang begini, coba kau lihat di jendela itu ya. Ayo, cepatlah kau ah. Oke, Jack. Ah. Kenapa kau ini ya? Jack, anak itu ngagetin gua, Jack. Dasar otak kau. Udah gua sakit lagi, Jack. Sama anak kecil aja takut kau. Yaudah, kita masuk lewat belakang aja. Ayo. Ya, ayo. Cepatlah kau buka pintunya. Cepat kau. Itu ganti jadi kunci. Mantap. Sekarang kau masuk, kau masuk. Bos. Hah? Ini bener nih tempatnya di sini. Iya. Nyangka banget ya, Bos, kayaknya. Tapi mau gimana lagi, kompasnya nunjukin ke sini. Tapi baunya nggak enak, Bos. Bos, gua lama-lama nggak nahan nih apa baunya. Bau apaan? Ya, lu telat. Ya, Bos. Jelas aja bau. Tuh, tai kebo. Aduh, Matt, lo kok payah banget sih? Katanya kita kesini mau ngedapetin hadiah. Tau-taunya hadiah apaan lo? Hadiah tai kebo. Udah, lu tenang. Lu tenang semuanya. Ini berarti gara-gara Sintong. Entong udah ngimbulin kita pakai kompas nih. Iya. Sintong belum tahu kalau Memet lagi marah. Hah, serbu. Iya, yuk. Lu lihat dong, Tong. Emangnya si Topan apaan lu cari pakai kaca pembesar? Kita tuh lagi nyari adek lu, si Topan, bukan nyari jangkrik. Iya. Kalau nyari Topan itu pakai mata, bukan pakai kaca pembesar. Met, jangan salah sangka, ini kaca pembesar ajaib. Kita bisa ngelihat. Misalnya Topan diculiknya naik mobil, bisa ketahuan jejak mobilnya. Nih, lihat. Coba lihat. Berarti hal tersebut benar-benar membuktikan bahwa kaca pembesar lo itu ajaib ya, Tong ya. Hebat kayak lo nya. Lihat. Serius? Enggak. Cuma lihat dong. Enggak, kita ambil lagi. Pinjam enggak? Enggak. Gua gigit nih. Pelit amat sih lo. Apa? Oh iya sih. Oh, berarti aduh, ini sama ajaib. Ya udah, kita cari Topan. Assalamualaikum. Met. Gawat. Aduh. Tapi masih ada ini satu lagi. Cari Topan ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Gimana? Si Topan udah ketemu, Tong? Hah? Udah ketemu belum? Belum, Pak Ustadz. Tapi insya Allah Topan bakalan ketemu. Tapi kalau nggak dicari kan nggak mungkin dia ketemu, Pak Ustadz. Betul. Betul kata Congor lu. Nah, itu yang lu bawa apaan, Tong? Ini namanya alat pelacak ajaib. Deteksi ajaib. Alat deteksi ajaib. Deteksi ajaib. Ajaib deteksi. Jadi kita bisa ngikutin gimana jejaknya Topan. Wah, hebat banget. Ya udah, Tong, kalau gitu kita cari sama-sama aja deh. Ya nggak? Iya, ya, Ustadz. Iya, yuk. Ya udah, yuk. Tunggu. Ini kayaknya agak berat juga nih langkahnya nih ya. Nah, kita tanya dulu yang benar sama Sintong. Kurang ajar sekali anak. Jack, kaki gua sakit, Jack. Oh, kita dikerjain lagi terus. Udah, kita dobrak aja sekalian pintunya. Ayo. 1, 2, Allah. Kena kau sekarang. Sekarang mau lari kemana kau? Hah? Tangkap. Aduh. Minta pertolongan. Bang Tong, iya Bang Tong. Gue mau nanya nih sama lo nih ya. Ada apaan, Pak Ustadz? Ini ngomong-ngomong yang kita ikutin ini benar jejaknya si Topan apa enggak? Iya nggak? Bener, Pak Ustadz. Bener, Pak Ustadz. Kayaknya sih bener sih. Waduh, Tong, yang bener lo. Kali aja tuh telapak kaki biawak. Wah, mendingan kadal angguran lo. Diem, Toke. Ya, menurut alat pelacak ajaib Nyentong ini, bener sih Topan jalannya ke arah sini. Masih kecil tuh jejaknya. Jadi, Tat, jadi kenapa kita berhenti? Iya, Pak Ustadz, emangnya ada apaan? Kok pakai berhenti sih? Ya enggak,